Bismillahirrahmanirrahim. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya, napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jamu hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasara Najran dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya Nabi ya seketok Nabi ini. Ya Rasulullah ini perang tidak imbang. Menurut anda gimana? Jawab Nabi ya sentaini aja yang Madinah. Nak diserang ya dilawan. Nah orang ya wes mati Allah. Nabi nggak mati kan biasa mati Allah. Mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas sing cara sahabat ya darani kurang ajar tapi wong ndekne sahabat. Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi? Ya Rasulullah. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ana hikmahe. Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun. Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu? Jadi Nabi saya tentang maksudnya piye jadi Nabi. Ya kalau itu wahyu ya samina wa atona tidak akan mengurangi dan tidak akan menambah karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan saya punya usul. Jadi Nabi, gak itu pendapatku. Lah ini hadis saya, enggak ini pendapatku ya. Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Jika kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi. Dari Nabi, al-qaulu qauluk. Itu pendapatan yang benar. Akhirnya disepakati, dipapak, di Khandaq. Tengguli Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, aku itu Nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter gue. Akhirnya Salman Al-Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang gak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira apa jurang ini kuda terbaik ora iso napa? Menculot. Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Gini ngoten ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. Ya Rasulullah ini pendapat pribadi apa wahyu? Gak iki pendapatku. Nabi jujur antarane wahyu ben saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang ngomong ikhlas, gak salam templek gremeng. Lucu kan? Itu kan kalau Nabi ndak jujur kenapa? Pendapat pribadi. Nah ya, gue pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nah, nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada dan datanya banyak, tapi jelas. Nah, kamu tidak usah ragu Nabi nggak perlu karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu, apal hadis itu, ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Kula baleni malih nggih, ma kuntu napa ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lan iki nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, salahnya wong sak donya yo tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga caiku diwelasi pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanuqri ukafala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu saya tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes akhirnya nggak dianggap omongan sing batal nopo sholat. Paham gitu? Terus Nabi kan nate sholat monteng dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi sholat lagi. Ditanya,
saya lupa belum mandi junub. Ya biasa Nabi ora sok suci kok, kowe ono isun Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya ada, tapi itu tadi ya sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, wa Lata, Uzza, napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa sruwing-sruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur taja. Wah iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean Lata Uzza iso nyafaati. Lah akhir surat Najm ra ono sujud tilawah. Ono sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Aji sebut anahu adhaka wa abka wa anahu amata wa ya terus sing sujude pas direbut itu surat Najm. Wa najwi idza wa ma dalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa ya afara sebuti seperti afarai talayakto atau kalau aindahu ilmul ghaibi fawa yara amlam yunabba bima fi sumsa wa ibrahim alladhi wa fa'ala taziru wa ziratu isra ukhra. Pokoke sak terus niku wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok salat. Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat jagongan-jagongan ngerti. Jare wong kafir tumben Muhammad apian. Lha piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang napa? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok les piye maknane syatmul alihah misoi. Nabi misoi. Lafate syatmun kok. Ya tetap maknanya apa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna latur tajid. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil terus sumayuhkimu wa hunapa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumudz dzakaru walahul untha tilka idzan qismatun diza. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi ya. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, nang ngoten dadi napa? Khawarit. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar, ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ma kuntu ansa walakin unassa liasunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Ngaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji.
Wah niku ruwet era karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah niku padahal Nabi hanya hajatan wahidah. Kalau baleni malih nggih, Nabi itu hajatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Jadi ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, kita ini disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad jenengan? Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora aja. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol? Lastu kahayatikum, aku rakoyok kue, jadi bitu yutumini Robbi waskini. Aku rakoyok kue, aku posolah tetap diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah, iki lali tak khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama iku, ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes akhirnya mengana omong kosong, wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama, sing ngajine wae sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, men gua pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Ana wong sakniki niku kuwat. Kita ini yang alim, takbir tahqiq itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab bener ora, ilmune botok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Jadi kowe kudu rido iku dari pangeran. Kulo ge biasa mawon, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Karena akhirat jelas populer kulo yakin aku yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, kiai donya akhirat tak ancam bener, wedi den. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada madzhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada madzhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Roh aku tak dudono tak diri ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu salat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaysa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang ae padahal sing ngomong ashabnya napa? Gak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alama fatwane Gus Bak batal demi hukum gak apa-apa. Kayak kasus P3 kamu gak apa-apa bilang ini. Gak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bak apal 13 juz aku 3 siji misalnya apalah. Ya enggak apa-apa saya omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman karena aji takrib Pak bingung. Ada masohahu Nawawi fi Raudhah. Tapi masohahu fi tahqiq bidul. Wong sitok kitab Raudhah, kitab tahqiq.
Dan saya punya kitabnya semua. Sekarang wong sitok. Ibah Nawawi pas jaga bumi wong sitok ngarang. Bariku muni. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Itu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih situ karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyakum, kowe lebih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, kowe nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunia. Yang gitu, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku beruhin pinter dia. Buatan Fairmont pinter di, pinter ruhin, corong boleh utangan, itu tetap pinter ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kue kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kue kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan, misalnya urusan tuh. Pokoknya urusan ngerayu wong wedok, mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawe, sampean tak critani ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Madinah. Mergo mancan mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawe. Jong kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe dipriso. Wah, kula pun payu rabi. Nabi ku kok iso maksudnya wong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Apa pinter? Paham ya? Jadi kudu roh, jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya, sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al-Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunahe ngono iku urusan donya, tetep nyatane kabeh tareh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejaran Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding bangune sahabate biyen to kabeh tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding jago tokno jagoku tak takono. Jadi Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, pemenang apa? Nabi. Lho boten sampean ben ro, makanya bener Qadiyah. Qadiyah itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar yang mau maju, ya Umar yang terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar, karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang tengkemah. Gua armat, armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Gua arani rasupan mana Ali kok apa? Belen. Wong hadisnya gua apa? Armat. Belen. Nah, Nabi ku ya lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi marisi ilmune kangelan yo marisi napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing duwe konsep Khandaq itu misalnya Salman Al-Farisi. Kok sing perang tanding Ali. Ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide iku Nabi, liyane ra ro. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal.
Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cung aku mau lali. Lah lali ini Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus nawai. Tapi nak mangan nanti kelebihan ngombe ya mbos. Pokoknya Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan naik. Iku rezeki kau pengeran. Ya akeh sahabat sing lali. Sing marah iku mali jima lek parah to. Iku parah iku. Sarap nane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan. Lah poso Ramadan ora ketrudut jima malah kepuasa. Kan poso 2 wulan berturut-turut. Ya nak ngono faat imsitina miskinan jare Nabi kowe ngekeki wong suwidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan kadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi. Ya Rasulullah ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa? Wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja. Cek takon nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe besak keluargamu. Wis iso jima, iso entuk. Ayo Pak, kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat ngono. Nah terus darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semono ora hadis kok pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek Kiai Nurmati, mau ngaji ini ora khatam Nurmati tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap dene secara etis. Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi baru kayak kriminal. Engko ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing lahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Ya kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa gigi. Lha iku berapa miliar tas desa Indonesia. Mok barokae sililitan. Lah yo sing profesor ekonomi ra iso ge lapangan kerja, kutu mbek sililitan iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso ge lapangan kerja, kutu iso iku pangeran. Lawanan nak gelem wae ora iso. Yes ngono pangeran kadang salah udah dihukum sing dikenang ila yaumil kiamat. Kula nu gadah cerita wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia, sampean wae apal. Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra ngalim seneng wong alim mergo alasane almaru ma'aman. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo baru kayak celoko iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah ini rumah nonton Nabi pas khutbah tarnya apa di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak melaku-melaku baik kalau terus cerita. Dawe Gus Bahak ini misal. Kan Mustafa iso ora percaya. Soalnya gedebuse Ruhin. Utawa rakyat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astashhida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban ndak. Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat praharan roko swarga. Arabine ya nang masjid wong akeh di depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Kiamat piyambak niku kapan? Mata sah. Ya bener, mbok bakas terus ora jelas tanggale tadi. Kurang ajar ya. Iku kurang ajar to ora? Iku kurang ajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena enggak suka kan Nabi khutbah kok diket disomasi. Tapi dasar bedui Nabi enggak jawab terus no khutbah.
Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagungan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong Beduwi ana sing ndukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni meneh. Nabi cek nerusno khutbah. Ping telu akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah hajar. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa ya? Gentenan kan mikir ini. Fawwah ma'adatulaha kabira sholatin wala sedaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kathah sedekah kathah. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digo dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim. Apa hadis ini berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum manhaba itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir di depan apa? Ono mangkel none bareng. Itu sahabat eling tenan jawab Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya? Tapi coba tiru kok ono sing takok ya ora. Niki sebuti Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis ora kreasimu kan. Paham ya? Terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat cek iku sifate lali, cek rada ora sopan macam-macam niku napa normal. Kira usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki kula kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang nggak mungkin kan wong ra lali ku ora mungkin. Wis top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane kira hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ni surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mula nate riyen mondok teng Kudus niku anggar poso Ramadan ra hataman Quran. Ayatu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asfal kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing kita jare makmume basir sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhire makmum liyane delok-delok. Tadi ayo repot, lu macam manusia, lah macam apa? Saya ngeling basir ya ben basir, saya ngeling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Padahal pas sholat raweh, pas sholat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan? Berarti bang bantah-bantahan basir ben apa? Khabir. Paham itu terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kok di sinten iya, tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, enggak ada peristiwa itu. Karena tidak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya semua. Nah itu ulama gitu. Kira usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik itu. Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrul Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ya mudah sampean berdukung sapa ya ora roh. Ngawi ora roh madhabe sampeyan.
Yes, seraro ke mata sampean seraro. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu ngendikan lucu, wis seni, kula seneng Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kan? Sampeyan tak critani, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, salat subuh. Lho ngono iku ya ana hadise, macam Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadisnya sahih, mau bedanya Nabi pisan sak umur kenapa? Pisan. Tapi nak kowe muni ra tau keliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodok. Masalahnya beda mek kita kan jumlahnya kan. Tapi kanca kula kurang ngajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh, cangkem kok. Ya Nabi kan kodok pisan, jadi niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh dias. Ya Nabi itu kan puasa Senin Kemis ya arang-arang kan, tapi puasa Senin Kemis sunat ila yaumil. Ya. Sampeyan tak ceritani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados madzhab Syafi'i ini. Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku joko ana NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i NU. Oleh goblok ora barbar. Mulane kula nang ngerti kok Gus jenengan kunut ta mboten aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nah Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nek partai-partainan polling quick count menang ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji.